Miman Owal Snan sholep cham Witz. Yet hunel mas okum miman Owal shol cham tsufanka yetok cham yashkanul. Skawila tsuloma ato ay cham tsufankatum. Chiyik cham kakti yuhtol atu chiwachi chenka yet paisa. Cham yashkanul skawila shelahu ay cham. Yet skerbikan oko yel yich Owal yuhep cham. Eb anima kahan skawila le cham aykan ahep in shiukulal dosa kalchi kununi eb cham. Masanil aqbalil mah ok swayane kahyo yuhep cham e punin tuton ayep mas ok elal yuh e mame tutre tolchi ok pas monto kunin yuhep tol woto tre hayo qagal cham yashkanul yincham tsofanka kak shuina khane elo tolwal chi paqlabi huyo yi bil yichkan yuhep cham wal yili qa chi aholis chon eb cham tachi ay tu yiban anima tutunchi okamich opal mikulchi yuns kam anima mas el yich owal tu yobal skul cham yashkanul mas yoches cham mas yak ayel cham tsufanka asan shin mas tek behba cham tsufanka tu yet skini bi aho kak pushina fe el yich kan yukhan tas qaqal kawanet cham witstum miman shikulal mas ek to yiban bono Ahun apisti, chiel tujinspi, skonobal ti anjobal, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.